Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Alex, ou pé trouvé ? É la, nou néna dé ti poison, nou néna livano rouz. Livano rouz, la, i pé intérès anou. La, i bouz pa tro bon, moi, de janvié, bin, in masalé avèk. In masalé ? Bin. Masalé livano ? Livano. Hein. É lé fré, lo poison ? Oui, gard lo zié, oh. Ah, i gard lo zié, alor ? Mé lo zié, kan lé blan, épi gard andan. É lé zouiy ? Bin, lé zouiy, bin. Hein, lo zouiy, fo li lé rouz, non ? Pa tro, lé bon. Kan lé bien rouz. Hein. Épi lo zié, kan li blanshi, la. Hein. Bin, li néna 2 zour, 3 zour. É la, li lé pa blan, la. Son zié lé blé, la. Ah, la, lo zié lé bien noir. Alé, ou la vi son zié, li néna zié blé. Bon, li sanz koulèr kan li désèd, alor. Ah, mé li néna 2 zour, 3 zour, ou voi sa lé blan. Hein. Li néna 2 zour, 3 zour. Ah, dakor, alor, lé bon, alor. Ok. Dakor. É sa, sé koi, in kabo d'fon. Kabo d'fon. Ouais. Sinon, sa osi, lé bon, in bon masalé avèk. In bon masalé, nou lé 15 zordi. Néna asé pou tout lo moun, sa, non ? Mé pa tout lo moun i manz poison. Lé méyèr pou... Hein ? Méyèr. Lo sèl ki pli shèr. Ah. Sa sé 40. Ah. Sa sé 30. Sa sé 30. Sa sé 8. Ah. Anfin, si ou vé pran sa, sé ou ki désid. Apré sa, laba, vo myé pran dé ti poison, non ? Bon, bin, ti poison, lé bon. Ah. Bon. Mé bon, pou la kantité de pèrsone ke nou lé la, i fo anou konbien apepré la ? Mèm 15 pèrsone ? Ah. Mé non, la, pou rienk sa mèm poison manzé, néna dot shoz. Ah, omoin. Eh, uit asé. Uit asé. Apepré, oui, bin. Pou dé, uit asé. Ah oui, ah, ou shoizi, hein. Bin. Épi, lé pa tout lo moun i manz poison. Alé, mèt tout mèm grosèr konmsa. I gingn in shakinn. Pou dé. Alé, ah, ou shoizi. Apré, an dé, an troi. La, moin, in pé dolo la, bon. Ah, non, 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 la fontèn, non. La, ou vé dolo pou lav out min apré ? Ouais, sink. Ou lé dan lo bon shomin. Alor. Salut. Kosa i di ? Koman i lé, mon frèr ? Kosa i di, Jean-Claude ? Lé la, ou mèm ? Lé la, ou mèm. Bin. La, uit la ? Dé, kat, sis, uit. Lé bon. Uit, 3 kilo. Sa pa nétoiyé, sa, la ? Non. Nétoiyé avèk... Ah, nou la ouvèr tout. Nétoiyé, non ? Ah, ou mèm nétoiyé, moin mèm nétoiyé. Ah, ou mèm. Ah, bin, lé bon. Ah, ou nétoy sa, ou ? Oui. Ah, la, ou dé kapsil, moin, pa. Dé kapsil. Ouais. Lé bon, alor. Sa, nou mèt dedan. Lé bon, mèrsi, mon frèr. La, ou vé mi atourn ashté poison, ah, mé touzour, moin, mi vien la. La proshèn foi, moin lé sir, ou revien apré. Calix, mésyé la té zanti, hein ? Bin, la, li donn anou, li donn anou. Fine bien nou lantrénèr. Hein ? Anou lantrénèr, fine bien. Sa lantrénèr. Ah oui. Bon. Bonjour, mé na tout demoun sa, tousa, Saint-André té la, alor. Ah, bin oui, hein ? Bin. É la, nou la gingn in pé, poison, sa, in pé pèsh kaval, alor. Kaval. É pèsh kaval osi, lé fré, sa ? Ah oui, oui. Parske la, nou voi son zié, koman i briy, la, hein, lé blé, la. Koman li lé bien, li na 5 zour, li. Li na 5 zour ? Ah, lé fré, sa, la. Bon, bin, lé bon, la, mi lès sa, sa va ? Alé, nou artrouv, alé. Bonne journée. Ou mèt dan lo kop ? Ah. Sa, Jean-Claude ? Ou va trouv in kanar ? Parèy, la karot, si son lèstoma. La, sa i lé. Barbari, sa. Barbari ? Sa kanar barbari ? Ba. Ah bon ? Méyèr. Hein ? Sa mèm méyèr. Méyèr. Sa, sa i lé. Apré, fo rod lalkol, kanar, mèt ladan. Mèt lalkol. Hein, lalkol. Hein ? Li dékoup kou oubien li lès konmsa ? Anvoyé, anvoyé. Koman, si... Mé lo tan, lo tan, hein, poison, ba, té gingn pa nétoiyé. Isi, gingn koup kanar. Malboro, Malboro, li vé nétoy poison. Bien sûr, mé dékoup an sivé. An sivé, oui. Si, si, ou la bezoin tomat ? 1 kilo. 1 kilo tomat ? 1 kilo, i sifi. Parske ou sa fé koi, ou la ? Nou sa fé dé légim a l'indienne. A l'indienne. Donk, voilà, nou na bezoin de tomat é kèlk légim, in pé de krèm frèsh. Dakor. Lé parti pou lé légim a l'indienne. Mé néna lo tin la-o. Pèrsi, néna. Pèrsi. Pèrsi, la poin. Zoignon vèr. Zoignon vèr, néna. Zoignon vèr, néna. Pran zariko tann, zinzanm. É kan li donn sivé kanar la, ou sa mèt shanpignon ? Bin, bann zorèy i fé sa, i fé kanar èk sa laba. Ah, sa, donk, sa i in la, pé. Nou mélanz lo kréol é lo... Oui, mé apré kréol mèm sa manz sa, li tonm konm in pla kréol. Mèm lé... Ah, dan tan lontan, de tout fason, té mèt shanpignon dan lo sivé osi, in ? Oui, oui, bon, té mèt. É la, ou la trouv dé vré shanpignon de Paris, in ? Paris, Paris, i vien de Paris dirèk, sa. In ? Bin. I vien de Paris dirèk, sa ? Rungis, Rungis. In, mé pétèt ke néna de Paris ke son nom. Ah, égzaktoman, konm nou, pétèt. Basin Labou, la-o, nou néna Labou ke son nom. Son nom, mé la poin Labou. La poin Labou. Bin. Isi, la, Paris, mi koné pétèt pa, in. In, parske, ah ouais, Paris, lo pri térin la, ou kroi, banna i plant ankor shanpignon. Konm la, néna la mèr a Paris, néna lo sab, tout, la plaz. Ah, donk, kosa, ou ? La tèt, lé bon, mèt la tèt avèk. Bin. Kosa sa i di ? Non, mi domann ali, sa na mayi pou mèt dan ri. Mayi ? Ouais. In, dé, néna in karo laba. In karo laba. In karo. Ouais, diférans ant sa. Soso. Ouais, soso mayi. Sa, sé pli gro pou mèt dan ri. Sa, dé ri mayi. Ah, dakor, alor, alé, bon. Ah, in. Donk, dé ri, nou pran la mèm osi, alor. Dé ri mayi, oui. Bin, avèk kanar. I marsh avèk sa, non ? Kari lontan. Kari lontan. Kari lontan. Dé ri mayi, in ? Bon, alé, bone zourné. Mèrsi, in. Mèrsi, in. Alé, orevoir. Claude, in ti konmsa, bon. Mé na dé ri la-o, konmsa. Voilà. Kanal Austral, alor ? Bin. Ah, bon, mi kaki moin dan lopital, mi oi. In ? La tab d'opérasion. Laetitia, ou la vi déklèr privé la, in ? Pa nétoiy poison la, li ? Non. Non ? Lé donn Daniel pou nétoiy poison. Non, fo gingn in ti pé lo tan, parske té pa moin i devé fé lo kuison zordi. In ? Au pied levé, i di sa. Au pied levé. Ranplasé au pied levé. Mé bon. Daniel, ou nétoiy sa avèk in kouto ? Ouais. Ou ékay avèk in kouto, alor ? Mé pa pran foursèt, pa kouto, mé manièr de ti pran la. Ah ouais. Ah, moin, mi fé sa avèk kouto konmsa. Ah ouais. Ok. La, lé bon, lo poison la lé pli gro, in. Ouais. Lo poison lé pti la, mi fra pou raklé. In, pou raklé. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, bienvenue, bien entendu, vous l'avez entendu, hein, comme nazoir, kanar i kri isi. Donk forséman, nou lé dan lémision de kuizine zordi. É dan sèt émision de kuizine, isi mèm, dan le studio Bassin Labou de Kanal Austral é de Piment TV, zordi, nou néna la kuizine in pé tradisionèl ankor, puiske nou néna Calix, bien entendu, ki lé la é ki sa fé anou la kuizine, épi pa mal de pèrsone ke nou sava resevoir zordi, dé jan ki viennent de La Réunion, bien entendu, mais aussi un petit peu d'ailleurs, avec Bernard Mayos, par exemple, ke zot i koné, et puis des Mauriciens aussi qui seront là aujourd'hui. Alors, la cuisine d'aujourd'hui va être très simple, hein. Un bon civet canard avec des champignons de Paris à l'intérieur et ensuite du poisson, et des poissons du Vivaneau. É donk, zot la vi talèr, nou la parti fé lé kours, in. Donk, du kou, tout est frais, tout est bon. Le canard déjà découpé, parske nou profit pou remèrsié in ti pé Super U de Quartier Français, ki la dékoup le kanar tout pou nou, in. La poissonnerie, enfin, la poissonnerie, le vendeur de poissons de Cambuston aussi, in, au bord chemin. Mé li néna du poisson fré toultan. Li ésplik anou osi koman li fé pou rekonèt ke le poisson lé fré. Ébin, tout sa, sa va èt zordi dan sèt émision de kuizine la. Nou nora dé zartis osi sera la zordi. Amir, zot i koné, Amir é son madam osi sera la, in. Ébin, sheval komans fé dézord la. Pétèt ke sa, sé le top pou komans démaré la kuizine, in. Bon, nou pèrd pa le tan, nou sava tout de suit. Donk, Alex, ou komans alor ? Bin, démar in ti pé parske nou na pa tro la min d'èv. Ah. Bin, profit prépar in pé zépis. Ah. La, nou néna kari kanar, nou sa, sa pa lalkol, sa, vèrmout, zis pou masèr in pé le kanar, larg zépis ladan. Apré, na Daniel pou nétoy nout bann poison. Kaskaval, na fé griyé, ouais, na aroz ali èk sos piman, èk sos sitron. Ah, hein. Mèt ali bien si lo fé, sa, gadiak i apèl sa. Ouais, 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 ouais. Madagascar i apèl sak-sak. Ah bon ? Bin, hein, Maurice gadiak. Hein. Anou La Rényon, koman nou di, nou ? Ah, mi sé pa moin, amuse-gueule. Amuse-bouche. Amuse-bouche. Bin. Na Laetitia osi a koté, oui, donn in koudmin pou prépar lé zépis. Oui, voilà. Apré, ma alé oir ali, parske li na sa kuizine osi zordi, li, hein ? Sa kuizine, bin, travayèz dan lonb, sa. Ah, dakor, alor, lé bon, alor. Li va dir tout, li. Lé bon, mèm sa va alé, alor. Laetitia, hein, bonjour, nou la vi ou fé lé kours se matin. Oui. Hein, alor, kosa ou fé zordi, la ? Zordi, sé légim a l'indienne. Légim a l'indienne. Oui. Parske sa, sé rienk pou ou, sa, parske ou manz pa de viann, ou manz pa de poison, ou... Pa rienk pou moin, sa, ti vé gouté osi, poukoi pa ? Moin, sa gouté, moin. Ah bah oui. Parske moin la vi ou la pri la krèm frèsh talèr. Oui, les Indiens, en fait, ça, les végétariens, ils mangent beaucoup de choses à base de lait, voilà, si tu fais des fromages, É donk, ou na sink frui é légim, anfin, sink légim dan out zafèr ? Toultan ou di amoin sa, toultan mi di aou non. Non, mi pans pa. Adam é Èv, la, mi kroi pa té manz otan la viann ke nou zordi. Ouais. É mi kroi pa zot navé sink frui é légim par jour. Par jour osi. Jean-Claude, non. Mé bon, alor, ok. Bon, bin, nou lès sa, oui, nou kontinié pandan tout le long de cette émission consacrée à la cuisine avec quelqu'un qui porte la pièce aujourd'hui. C'est le canard, non ? Bin, le kanar, parske nou la gingn shanpignon de Paris. Ah, hein. Sa mèt dedan. Ouais. É apré, moin la vi ou la pran osi mayi, ou parti demann mésyé la, talèr la, si na mayi. Poukoi mayi la ? Bin, mayi lé la. Hein. Parske ou néna dé kalité mayi dan son karo la, si son karo. Hein. Sa ou na mayi mélanz avèk mayi a kuir, mélanz avèk de ri. Ah, dakor. La tradision, lontan, sété... Néna kanar osi a koté, donk, bin, kanar fé ésprè sa. Mayi avèk de ri mélanzé. Apré, normalman, sé salad konkonm té akonpagn sa. Ah. La oubli konkonm dan shomin. Nou oubli konkonm. Pétèt néna dot kou, mé sa na oir. Hein, koton mili osi, na pa u la, hein. Koton mili, la, pou se moman. Dan out pla osi, na koton mili, forséman. Oui, mé lé pa grav, nou va mèt pèrsi. I paré ke lé pa la sézon koton mili. Bin, lé pa grav. Hein. Daniel la di anou, kan la tèr lé sho, koton mili i pous pa. É sé vré, hein, na bo alé rod koton mili in pé partou, ou trouv pa, hein ? Ouais. Sé pa la sézon. Ouais, donk, va fé avèk. Oui. É sa fé in kanar étoufé oubien, hein ? Non, non. Hein. Mi masèr, mi lès in ti tan. Ouais, hein. Normalman, nou noré di mèt ali dopi yèr soir. Ouais. Mé gingn trap kanar gran matin. Donk, ladan, ou na zoignon. Zoignon. Épi apré, sé koi sèt alkol k'ou kashèt la ? Sa, sé vermouth. Vermouth. Vermouth Noilly Prat. Ah. Dan tout zibié, mi mèt sa. Ah bon ? Hein ? Apré, in ti pé miskad. Ti pé miskad ? Miskadé. Ah. Mé donk, in sivé lé étoufé mèm alor ? Non. Apré, mi fé frit ali. Apré, mi sort ali, mi fé frit ali, moin. Hein. Bin. Dakor. É ladan, sé koi ? Sa, sé kanèl. Ti pé kanèl. Ouais. Voilà. Sa lé bon pou le kèr. Kanèl lé bon pou le kèr ? Bin, i mèt tout kèr dan lord. Ah, pa de kèr, sa lé bon pou le kèr. Bin. In ti koukou a in boug té shant sa laba. Ou koné ali ? Ti Fok. Ti Fok, hein ? Ti Fok, bin. Ti Fok i rovien la. Ma vi in ti pé sur la sèn la, sé dernié tan. Ah ouais ? Ah non, mèt in ti pé zirof an poud. Kou de zirof an poud. Ah. Sa mèm, moin tir mon mal o dan. Voilà. É la ou vid ali avèk le van néna la, tout sa va dan le né de Laetitia, hein ? Ou va dir amoin si le bien lé bon. Abitié. Bin. É la ou mélanz ali. Mi mélanz ali. Hein, ou mix ali. Mi mix ali, mi sa rod in ti boutèy de vin la. É rod in ti boutèy de vin vid ladan, moin la. Hein, lé bon. Mèt in bon vin oubien vin royal ? Mèt royal mèm, le bébé. Hein. Mé bon, ou sa pa pran in bon vin dan mon kav, la, non ? Non, non. Mé si ou sa trap in bon vin dan mon kav, la, ou di sa, mé mi koné. Alé di partou. Alé di partou. Ah, alé di partou. Ah bon ? Lé bon, nou va alé di partou talèr, lé bon ? Lé bon. Lé bon. Ok, alor. É Calix, ou parti rod le vin, alé di partou. Bin, alé di partou, i sort loin, non ? I sort loin, sa, hein ? Ousa i sort égzaktoman ? An Frans, a Bordeaux. A Bordeaux. A Bordeaux, sé in vré Bordeaux. D'ayèr, ou voi la boutèy i rosanm, hein ? Oui, oui, oui. Bin, é donk, bin, le mésyé sera la talèr. Li vien gout son vin avèk nou. Li vien gout son vin avèk nou talèr. Oubien nou gout son vin. Ah, nou va gout son vin plito. Ah, li koné, pi bezoin. Bin, hein ? Bin. Mé bon, alor, hein ? Alé, mi larg. Mé bon. Sivé kanar avèk alé di partou. Voilà. Ah, nou fé pa la pub pou du vin, puisque le vin est culturel, hein. Bin. Bin, épi si sé pa nou ki fé in ti pé machin, la, sé pa, le vin, i vandra pi, le vin fransé. I vandra pi. Oui, nou fé pa la pib, mé banna i oi nou boir sa. Sa va, non ? Hein ? Nout kiltir. Ah, bin sa, la richès d'in péi, sa. Ah oui, hein. La Frans, hein. Ah, hein. Konbien Shinoi i vien trap dovin ba. Ah, mé bon. Mé la, pou fé zot la, bin voilà, mésyé la va ni rakont anou talèr. Li va dir anou la vérité. Mé bon, alor, ok, alor. Hein ? Si, si, si. Ou mèt in ti pé shanpignon osi dedan ? Tout, nou mèt dan lo vin tranpé. É apré, ou tir ali, ou fé revenir la viann a koté. La viann a koté. Épi ou réitiliz ansuit la sos la avèk tousa. Voilà, voilà. Hein ? Pou mizoté. É ou fé égzaktoman konm lé Fransé, i fé in kanar o vin. Sé vré, fransé, moin, Jean-Claude. Ah oui, fransé, sé vré, eskiz amoin, hein. Fransé. Ah oui, fransé, hein. Ma tronpé, mi kroi li té kréol. Ou té rényoné. Tronp pa souvan sa, mèm défoi la douane bèz, moin, i tronp. I tronp. Ah, ah. La, lès amoin pasé trankil. Mé bon. Moin pa rien, si. Alor, ou lé fransé, ou lé pa zorèy. Non, koman i di sa ? Nou lé fransé. Ah, si papié. Si papié, épi dan lo kor, non. Ah. Lo kor, non. Lo kor, pa fransé, ou. Ah. Bin. Dabor. Pa bien rekoni totalman. Ah. 80 %. Dakor, alor, ok. Ah, ah. Atansion, pas la douane, bann i arèt aou, hein. Non, ou lé pa fransé, hein. Bann douanié i koné amoin konm la zone. Koné aou, alor. Bin. Fé in ti koukou tout bann douanié laba, hein. Bann douanié partou. Hein. Tout péi. Lé bon. Bin, zot i fé zot travay. Bin voilà. Zot na rézon. Parske sinon nou lé bézé isi dan in ti péi konm La Rényon. Hein. Ah bin, na domoun i amenn tro zafèr, i fo pa. Hein. Ah oui. Ah ba oui. Sa pa sit aou la lis, lé tro long. Ouais, ouais, sirtou la drog é tousa, oui, voilà, inportan, hein. Voilà, tout péi, imazine, in zour ou lot, lé inondé avèk de la drog é tousa. Kan ou gard bann ti marmay 15 an la, zot lé vit fé tonm ladan. Ouais. Si ou vèy pa la. Mé si la poin bonpé, sé lé bann zadilt va pran, va sèrv azot an promié. Mé bann zenn marmay nora poin lo tan gagné. Mé sa, sé in afèr, moin, sa, moin lé kontan, douanié, kan i trap in pé banna. I blok, i vis. Lé bon, alor. Ok. Alé, shanpignon de Paris. Shanpignon de Paris, mé nou l'ashèt La Rényon. Nou l'ashèt La Rényon, hein ? La pa ni par avion, hein. É Calix, sa donk, sa ou mèt la apré ? Ah, mi la larg in ti pé lay. Ouais. Moin, li pran tout de suit lo gou. La, mi sa rod in pé lo tin. Ouais. Koman i di, gagn in bouké. Gagn in bouké, na lo tin brézilien osi, déor, hein ? Bin, alon rodé. Alon rod in ti pé lo tin brézilien. Mèt ladan, apré nou lé trankil. Nou atak lo poison. É konmsa, mi asézone ali. Apré, nou larg si la brèz. Ou lé bien abiyé, ou na in panié tout dan la min, konmsa, dizon. Jean-Claude, mi sa in ti kou dan out zardin. Hein. Mi di out zardin, sé Daniel ki plant. Ah, ouais. Ah, ou la vi mon doi, koman la tèr toultan. Bin, ouais. Out min lé sal toultan. Bin. La, laba dedan, mi koné nana zinzanm, la pèrsi, laba na tout. Ah, bin, alon, alon. Alon gard in kou. Bin. Kopi ras sa. Ah, ras, sa i lé, ouais. Li grandi, fine arivé, pi bon, lès ali la, sinon li vien zoignon. Nou la gingn mèt dan rougay. Dé. Kat zépis ? É, kat zépis la, manz konm ou vé. Ah. Manz konm ou vé, sa i donn mèm. Gard in pé la grosèr fine arivé, bann fèy. Ah. Dan ti kanot. Néna fèy zavoka maron a koté, hein, konm li di toultan, fo pa tronpé, hein. Sa, zavoka maron, hein. Zavoka maron, na lès pou kabri, hein. Voilà, lès pou kabri. Putain, nou noré di pran in bot, lès sa pousé, hein. Ah, koup in pé isi. Nou razout in pé tin brézilien avèk. Ousa i lé ? Lo tin brézilien, lé a lantré laba, hein. Dakor. Gard mon pié brèd mouroum, koman i pous bien, hein. Lé rar isi, mé poin pié brèd mouroum, hein. La, li komans, hein. É ou la vi la, lo pié brèd mouroum la, li lé planté a koté la klotir. Mi di, Daniel, mé poukosa ou plant in pié brèd mouroum a koté la klotir ? Demoun va ni volé. Non, non. La di non, pié brèd mouroum, i plant a koté la klotir mèm, vèr demoun. Vèr demoun, parske sa i bat tout lé zonn négatif. Ah, bon, alor. In boug nou té fé tai chi yoga avèk li. Ouais. Li apèl Guy. Li ésplik amoin dot kou la. Tout klotir mèt brèd mouroum. Ah. Bin. Dakor. Donk sé pou sa ke Daniel la plant lo pié brèd mouroum zis dan bor shomin, té la, hein ? Jean-Claude. Hein. Ah, bin, dan zardin mèm, i di partou, bann bazardié la poin. Hein. Dan zardin néna. Kotomili. La poin bonpé, mé in ti pé. Ah, sé pou gat in ti gou kari. Voilà. Bin. Hein, hein. La, ou na la mant. Ouais. Laetitia té shèrsh sa pou son masalé, hein. Voilà. Daniel i di konmsa, kan la tèr lé tro sho, la kotomili i pous pa. Oui, bin, li pran le tan, mé li la sorti mèm. Ouais, li la sorti. Abim pa tout, omoin shakinn i gingn in ti bransh kan i pas. Voilà. Zinzanm, nou té fine ramasé yèr, lé bon. Zinzanm lé bon. Ramas dé grin piman tout de suit, alor. Voilà, bin. Sa nou vien pi la, hein. Alé. É la mant, té pa bezoin in ti pé ? La mant, normalman, non. Hein. Normalman, non, nou fé pa zafèr, nou, la. Bon, kas dé bransh, non, fé zoli. Alé. Hein, pétèt ke talèr néna in ti pé de... Gingn lodèr. In ti té a la mant a fèr. Sa bon mant, mon frèr. Hein, ah, i san for lodèr la mant isi. Daniel, la min lé bon. Sé sa. Mé bon, mé Calix, in moun la arivé. Ah ouais. Ma gardé si mi koné ali, va. Ah, ou koné François, ou ? François Auré. Ah, François Auré, oui. Bin, mi koné profésèr. Ex, la retrèt mintnan, li. La retrèt, li, konm moin mèm, retraité. Bin. Bon retraité, viv bien. Ouais. Bin. Bonne année, mon frère. Bin, koman i lé ? Bonne année à vous aussi. An form, la di ou fé parti dé sénior. Bin, nou dé ou. Nou dé ou sénior. Nou dé ou. Non, mé i tonm bien. Akoz di sénior ? Sénior parske, sirman parske lé pli gayar. Ah, Léta i pèy sénior pou asiz. Exactement, nou dé ou parèy la. Jean-Claude i pèy sa, non ? Mi sava, moin, mi fé pa parti de la famiy, moin, mi sava, moin. Non, mé dan se kontièr, i fo nou di ali in gran mèrsi. Ah, Jean-Claude, mèrsi bokou, hein. Jean-Claude, mèrsi, vréman, mèrsi pou tout sak ou fé pou nou. Ah oui. Zamé nou va gingn remèrsié aou asé, vréman. Ouais, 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 ouais. É la, domin, ma arété, ma oir bann sénior la, koman i fé. Eh, li atrap tout sa, non ? Ah ouais. Ah oui. Pèrd pa le tan, kan la koup. Mi travay rienk la koup, la koup, mi dor. Ah bon, ah, é François, ou kroi ke kan i mont, nora in ti pé pou moin osi ? Oui, oui, nora, nora. Ou fé plézir amoin, ou la ? Bin, i vo myé mi fé plézir. Ah, parske si mi di aou non, ou arèt tout de suit, la, bon. Non, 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 i fo kontinié, i fo kontinié. Eh, non, parl pa de la retrèt, parske sa, sé in sujé ki risk de fashé, sa, non ? Exactement. Atann, fé oir in kou, va. Kosa ou di, ou, su la retrèt ? Mi di ke la retrèt, la, zordi, moin, mi travay pou lézot, mé èske domin, nora ankor demoun pou travay pou moin, kan moin, ma pran ma retrèt, hein ? La di konmsa, vo myé nou koz pa de sa, parske sa, sé in sujé ki fash. Ou alor, nou désid, ou alor, karéman, nou désid ke nou va fé in émision spésial la dsi, mé pa tout de suit. Pa tout de suit, alor. Voilà, non, fé konmsa, i fo dir. Ouais. Fo pa dir nou koz pa dsi. Nou va koz dsi, o kontrèr, nou, sé in sujé inportan. Ouais. Mé pa tout de suit, la. Pa tout de suit. Nou va prépar sa pou in ot foi. Non, nou va fé an sort ke tout le moun i konpran. Tout le moun i konpran sé koi la retrèt. Exactement, i fo ke tout le moun i konpran é tout le moun i partisip é sirtou tout le moun i profit de la retrèt. Parske moin, mi pans dan in tan, ke tout le moun i profit. Bien sir, dan in tan, le mor té i vot. Mé mi oi pa poukosa le mor i profitré pa de la retrèt osi. Non ? Zéléksion i ariv la. Nou poz anou in sèl késtion pou nou arèt. Nou poz anou in sèl késtion pou nou arèt. Hein. Ou la di le mor té i vot. Èske ou koné néna dé mor i tous la retrèt, ou ? Oui ou non ? Eh ben voilà. Donc voilà, voilà le futur débat, le prochain débat, nou pé dir dès aujourd'hui, hein, que ça sera pour tout le monde, é nou va partaz sa avèk tout le peuple entier, hein, tout le peuple, tout le monde aura le droit de parler là-dessus, sur comment... É konm in politisien, li di, oh, nou va reparl sa très bientôt. Voilà, très bientôt. Pour aujourd'hui, alor, fé la kuizine, sa lé pli sérié, hein. Mé bon, alor, ok, alor. Alé, bin, nou sava alor, hein. Alon. Alé, alon. Alon. Ou la vi, la trouv in ti pé kotomili pou ou, hein ? Oui, tu sais. La, li pa bonpé ? Non, la, moin lé kontan. In ti pé kotomili pou out légim. Oui. Ti pé zinzanm. Ti pé zinzanm, ou la mèt dedan, épi apré, ou la mélanz in ti pé le tin normal avèk le tin brézilien. Voilà. Hein ? Dakor. Alé, parti, la, lé maséré, dan in instan, fo fri tout. Fo fri tout dan in instan, hein ? Èske le tin brézilien lé an string ? Kosa ou di ? Non, an string. Èske le tin brézilien lé an string ? Ah bon ? Parske moin, tout sak ma antandi parl de brézilien a la télé, hein, sé plis dé brézilièn, hein. É a shak foi, lété trè string. Ben, sé parske sé banna la invant la fisèl. Pétèt, ouais. Ah ouais. Ben alor, ésplik amoin in kou poukosa se tin-la lé brézilien. Ah ben, mi sé pa moin, pétèt parske néna in mayo i resanm a in fisèl dési. Fé voir le mayo, fé voir le mayo. Li va apiyé, le kanar la fine manz ali. Ben, mayo la pé, hein. Kan li grandi, le mayo i sap tousèl. Ah. Konmsa, ma di azot ti Malboro. Ma pa di azot Malboro. Hein ? Malboro san fil. Ma di aou in instan kosa banna atann koz dési. Ah ouais. Bienvenue. Kosa la arivé ankor ? Hein, banna atann koz dési. Ou ? Kosa la di ? Li di konmsa, dan bann zémision dèrnièrman la pasé, ou té dedan la, i antann rienk Malboro dèrièr kozé. Mé lé pa de fot, tout lé gro lorgane. Mé Malboro lé konmsa, i èm viv, i èm kozé. Ah, ah. Ben, Malboro lé in pé konm Jean-Claude, lé pou ni malbar, lo pov marmay. Ay, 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 ay. Ben, i èm kozé, i koz for. Lé bon, alor, OK. É ben, lé bon, moin, la fami la grandi. La fami la grandi. Na dot malbar i ariv dan la fami. Hein ? Na dot malbar i ariv dan la fami. Na dot malbar i ariv dan la fami. Ah, ben, de tout fason, ékout, malbar, ou koné, kan in malbar, in yab, kan nou koup, lo san lé rouz, hein. Lé rouz, ben. Ou konpran ? Ben ouais. Épi, konm mi oi, Kanal Austral la évolié, la grandi, i vé dir, Calix lé la osi. Ouais, hein. Lé zoli, zot lé o top, mé kosa i vé, ah, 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 ben alor, ben. La fami la grandi, la kaz la grandi, Kanal Austral i devien ankor pli o top. Ben voilà. Mé an tou ka, La Rényon, in big up pou zot, tout mon bann piblik ki suiv amoin in ti pé. Big up pou zot, big up pou domoun Sin-Pièr, Sin-Dni, Tampon, Plaine des Cafres, partou, partou, moin parti Miel Vert, domoun i aprésié anou. É Kanal Austral, moin néna la prèv zordi ke Kanal Austral, sé pa Jean-Claude le dézièm, i devien promié, a mon avi, hein, parske la kot popilarité lé tro for. Malboro lé konm in artis danzéré, o bout di kont, lo gars li na in shanson, é Kanal Austral la fé konèt amoin anlèr. Mèrsi Jean-Claude Coindin, mèrsi Kanal Austral, mèrsi KDM. Lé gayar, lé zafèr. Donk, sé pré la, la ? Non, mé la, de luil la, mi pran lé so, mi sa tès ali. Ouais. La, mi mèt in morso la grès konmsa dedan ? Mi la, oui, mi la tout morso kanar la dan dovin. Ouais. Fo pa néna zépis. Ouais, ouais. Mi rouzi tout morso. Ah, donk sé pou sa ou fé in ti basin té la, alor. Ben, in ti basin labou. In ti basin labou. Non, basin de vin. Basin de vin, ben, alé di partou. Alé di partou. Alé di partou. Oh, alé di partou. Ni tès pou adone. Ah, inpékab. La, la, inpékab, la. Donk, tout rouzi dan luil konmsa ? Tout, tout. Mi fé kat, sink morso, kat, sink morso. Ouais. Ou la mèt in bon ti pé d'luil. De luil, ben, apré sa, de luil, la, i zèt sa. I zèt apré. Sa, zis pou lo fritir. Donk, pou évité ke li kol o fon. Li kol o fon, voilà. Dakor, voilà. Ben. Néna lo bon lo bidon, sa va, trankilman, la. Voyé, voyé, voyé. Ah, parske ou néna in bout tan, la. Ah, la, mintnan, pou travay, moin, la. Ah, ouais, la, pou travay, la. Sa, kosa ou fé ? Alor, in ti pé poiv. Sa, sé pou asézone out pèsh kaval. Pèsh kaval. Hein, sa, nou la ashté se matin, hein. Ben, sa, lé zié té blé oubien lé zié té noir, sa ? Hein ? Mé François, sa fé sa, lo fin pou ou. Lé zié té blé, lé zié té noir, sa ? Ah, son zié té fini maron, li. Fini maron. Ben, ah, té blé, apré i vien maron. Parske, Calix, ou koné ke banna i di touzour ke aou sé lo sèl malbar ke dan l'Ouest, laba, na lé zié blé. Ah bon ? Mon frèr. Dan l'Ouest ? Mon frèr. Dan le Sud, koi. Ton kamarad la tir sorsié avèk yèr soir, la pi ditou. Ay, ay, ay. Lé vid. Sèl-la, sé lo vré sèl pou tir bébèt. Ah, dakor. Mi rokoné la, ou pé pa tronpé. Ah ouais. Ou pé pa tronpé. Calix, ou vé konèt kosa ou fé ? Ouais. Ou vé konèt kosa ou fé ? Laetitia, ou koné kosa ou fé ? Ki ? Kan lo bri ke nou antann la. Ah oui. Eh ben, François, i aroz la tol anlèr. Voilà, li aroz la tol. Mé li, li pans ke va pousé. Moin, mi pans ke va pa pousé, mé va bien refroidir. Ouais, parske é tonm la tanpératir. Donk voilà, an mètan dolo su la tol anlèr, eh ben, i refroidi in pé. Voilà. Lo va amenn la fréshèr, la shalèr dan la goutièr. La goutièr. Bon, alé voir alor. Alé voir. La fimé i sort dési, Daniel. La fimé i sort si lo toi. La tol lé sho, hein ? Sé pou sa ke nou na sho la, la dsou la. Ah ouais, ou san, i frédi in ti pé. Ah, bien frédi mèm. Ouais. Alor, imazine nou mèt anlèr la in ti tiyo PSC tout lo lon la. Ouais, ouais. Tanzantan, nou rouv in kou. Voilà. Ah, i refroidi in ti pé. Ouais. Voilà. Mé sa, sé tout lé zépis pou koi sa, Malboro ? Sa, sé pou fé lo pèsh kaval. Pèsh kaval ? Griyé lo pèsh kaval. Sé ou sa ki griy pèsh kaval ? Sé moin ki fé griy pèsh kaval avèk lasézonman Calix. Ah bon ? Voilà, é on diré lo zafèr, sé danzéré, hein. Sitron vèr, lay, sitron vèr, lay, piman, pèrsi. Pèrsi. Ouais. Voilà. É zinzanm. É zinzanm, lé dan lo kalou. Lo kalou ou lo pilon ? Lo kalou. É sa, sé lo pilon. Pilon, kalou. Ah, dakor. Parske pilon, é li, li kal. Dakor. Sé pilon, kalou. Mé bon. Apré, i di pilon, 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 kalou, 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 pilon. Koné sa, zot La Rényon ? Ah bon ? Ah, hein, moin, mi di, sé sa lé kalou. Parske sa lé kalou. Hein. L'expression, sa lé kalou. Non, mé lo pilon, sé sa. An fransé, sé linvèrs. Mé an kréol, Sé sa de la, le kalou. Ah bon ? An fransé, i di in pilon de volay. Hein, hein ? Sé konm in ti kuis volay ki resanm a sa. Mé sé an fransé. Oui, mé fransé i sèrv pa sa. Non, si, sé zorèy i sèrv pa. Non, sé pilon. Bah, si, le pilon de volay. Hein, le pilon de volaille. Voilà. Voilà. Donk, anou, sé linvèrs. Isi, sa, sé kalou. Non, on sortira pas, nous. Nou sortira pa, nou. Pas aujourd'hui, en tout cas. Non, non, sé pa zordi la vèy, hein. Ouais. Malboro, kontrèrman la, le zorèy, a shak foi li vien La Rényon, li amenn in pilon an Frans. Mé li amenn in pilon pou mèt si son... Non, non, défoi, le kréol, li ariv fé la kuizine la, li pran son pilon si, si living, si la sheminé. Dékorasion. Si la sheminé, li kraz dedan. Mé anou kréol la, sa sé la mizèr, sa sé la pil, lavé poin robo, Moulinex, a lépok. Sété sa, té pran, té fé le pilon, é té fé nout pilon nou mèm. Voilà. Koméla, i ashté. Voilà. É sa, lé koupé a la mashine. É avan, lété marto, sizo, é koman i fé le pilon. Ah, dakor, alor. Voilà. É bon. Calix, i avans ? Ouais, i avans, dézièm fourné la. Dézièm fourné la ? Ben, dézièm fourné. In ti pé d'luil, hein ? Ben. In pé de sèl, hein ? Ben. É donk, mélanz tousa konmsa. Ah, i mèt le tin brézilien tout dedan, alor, hein ? Ben. Néna. Mèt. Alé, bon. La, ou trap le pèsh kaval, é la, ou mélanz ali dedan avèk, hein ? Dedan avèk. Apré, ou fé mézir ali si le fé, nou fé in ti bouké èk in ti bot le tin. Ouais. Ou pèrsi, tranp ladan, nou pins, konm in pinso. Konm in pinso. Ben. Tiens, zékay poison ou pa poison, pran pou sirèn. Sa, Calix, i mèt zékay si moin té... Ah, la, son sos lé fé, la. Inn apré lot. Hein ? Inn apré lot, nou anvoy isi la brèz. O moman venu. Sitron, nou razout in ti pé, fé mézir. É la, kosa ou fé avèk sa ? Tout zépis, shanpignon, mi rouzi. Ouais. Mi larg dan kanar pou nou fé kui. Ah bon ? Ben. Donk la, tout lé kanar la, ki lé rouzi, tout anlèv ali. Kanar, donk, ou fé rouzi tout sé zépis ladan la. Ou pèrs in ti pé alor. Isi, a mon vin. Ou gard le vin pou talèr. Ben, sinon, i fé tro de vin dan le marmit la. Ah, bon. Oui. Mé lé bon, Malboro. Ah, ok, la parlé, lé bon, moin lé sir lé bon. Ou lé sir lé bon ? Ah oui, ah oui, ah oui. In malbar, in malbar, kan malbar avèk in manzé, touzour bon. Touzour bon, la. Mé sa, ouais, kèlkin la arivé, la, nou va, nou va. Noël, koman i lé ? Sa va, sa va. Noël Solofa. Sa va, sa va. Mé fé plézir, ouais, ouais, in pé de tanzantan par isi. Ah oui. Parske ou demoun dan l'Ouest, ou non ? L'Ouest. L'Ouest. Sud-Ouest, ouais. Hein. Dakor, alor. Ben, bon, ben, nou artrouv in instan, alor. Ok, pa de problèm. Hein ? Mé bon. Alor, gadiak lé bon ? Ok, gadiak, oui, lé bon, lé inpékab, gadiak pèsh kaval, la, hein ? Ouais. Ben, la, la bien mèt son ti piman, son ti sitron, son tin. Ouais. É la, mi oi, ou néna in zone bouké garni é tout, la, non ? Ben, ok, pa di zone ali avèk sa ? Ah, sa, sé pou arozé, pou tap, tap in ti pé bien, fé rann la sos, hein. An plis, sa, lé gars, sa, sé pa ninport koi, sa vé dir Kanal Austral. Tin brézilien. Tin brézilien, mèm la, Kanal Austral lé o Brézil mintnan, hein ? Voilà, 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 in Brézilien La Rényon. Voilà, ben. Calix, lé va, ti avans ? Eh, Jean-Claude, sa manz in doz zafèr zordi la. Ah. Atouman, mé la apèl amoin la. Ah. Li lé la dopi yèr soir. Ah, mé li mont alor. Non, li vien boir kafé. Li vien boir kafé ? Ou na kafé ? Ah, mé, oui, oui, bien sûr. La rod kafé, kafé dan la kour, nana. Ouais, ben, falé griyé, falé griyé, tout sa. Inkièt pa. Mé bon. Alors, Jonathan, bienvenue. Merci. Sur l'île Maurice. C'est ça, de l'île Maurice. Et tu es cuisinier ? Dans la cuisine, dans le milieu de la restauration et cuisine. D'accord, alors, et depuis longtemps, ça ? Ça fait 5 ans après l'école hôtelière, après mon BTS en hôtellerie-restauration. Ah ouais. Voilà. Et maintenant, je travaille en métropole. D'accord. Et qu'est-ce qu'on cuisine lorsqu'on est végétalien ? On est végétalien. Ouais. Comme madame là. Madame là. Hein ? Regarde un petit peu tous les légumes qu'on a ici. Hein ? É si mi koz kréol èk ou, ou gingn réponn amoin ? An kréol rényoné ? Ah. Mi pé éséyé. Ou pé éséyé, hein ? Bonne réponse, bon, Laetitia, nou va koz kréol avèk li alor, hein ? Oui, allez, on va. Bon, là, c'est quoi que tu vas faire là, Laetitia ? Alors, c'est des légumes à l'indienne. Hein ? Donc, voilà, les Indiens, ils mangent beaucoup de lait, de fromage, de yaourt et tout ça. Ouais. Donc aujourd'hui, ben, nou va cuisiner comme ça. C'est pas le légume nou fé isi, La Réunion, créole, i mèt zépis dedan, in ta zépis, tout ça. C'est pas ça aujourd'hui, hein. Donc c'est vraiment légumes à l'indienne de l'Inde, quoi. D'accord. Donc voilà. On fait chauffer l'huile. Et bien entendu, on entend Malboro derrière, hein. Hein, Calix, kisa na gran lorgane isi ? Eh, Malboro mèm. Ali mèm. Eh, na koup son filé. Na koup son filé. Voilà. Donk, bin, ou fé shof de luil, ou fé revnir tout lé légim ? Mi fé, non, mi fé pa revnir lé légim. Mi fé revnir lé zépis dabor. Ouais. Donk la, néna zoignon, lay, in ti pé de kaloupilé é kotomili a la fin. Voilà, le kotomili la parti rodé la. Voilà. Té mizèr, hein ? Té mizèr, la, i fé pitié, vréman, la. Ouais, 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 ouais. Bon, sé pi la sézon, hein. Ouais, sé pi la sézon. Hein ? Donk la, par kont, bonpé zoignon. Ouais. Alors, Grégory, bienvenue à La Réunion. Merci. Tu es dans la lumière. Exactement. Ah bon, d'accord. Des fois, on sort de l'ombre, on va dans la lumière. Ah oui. Parce que là, tu es dans la lumière, là, hein. Oui. Hein, ah ouais, c'est pour ça qu'il nous manque. Et dans la lumière depuis combien de temps ? Ben, ça fait 2 ans maintenant que je suis en tant que technicien avec mon papa. Je travaille avec pas mal de compagnies. Ah ouais. Et c'est mon rêve d'être derrière une console, de continuer le métier que mon père m'a montré un peu. Ah ouais, ouais. Ouais, voilà. Et la société de ton père s'appelle comment ? SL Production. SL Production, hein ? Tout ce qui fait son, lumière, spectacle, concert et tout. Ah, ah. Ouais. Et SL Production sévit seulement à l'île Maurice, hein ? À l'île Maurice, voilà. D'accord. Et dans plusieurs spectacles, des manifestations, des événements surtout ? Exactement, voilà. Ah, ah, d'accord. Ok, alors, bonne continuation, alors. Merci. Hein ? Donc, nous, on va faire la cuisine. Hein ? Je vais suivre, je vais suivre. D'accord, ok, alors, et puis si la lumière est pas bon, comme ça, là, il y a un gros blanc derrière, ouais, tu me dis, hein, je reviens. On bouge. On bouge, hein. La lumière, de toute façon, c'est très simple, ça, hein, il faut aller le chercher. Voilà. Hein ? Voilà, si on va pas le chercher, on le trouve pas. On trouve pas, bien sûr. Mais toi, tu as tout déjà chez toi, toi, dans une console. Voilà, oui. Donc, tu as cherché, tu as trouvé, tu les as stockés. Exactement. Voilà, voilà, on va dire ça comme ça. Ok ? Ok, alors. Voilà. Alors. Et là, t'as déjà mis quoi, là ? Alors là, néna les oignons, les oignons, l'ail, le kaloupilé. Le kaloupilé, oui. Le massalé de maman. Ouais. Et le curcuma. D'accord. Donc, ok. Safran. Safran. Lé bon, safran. Ok, mi revien apré, alors. Ben là, sa mèt lé légim dedan. Sa mèt lé légim tout de suite, là, alors ? Oui. Hein ? Donc, on commence par le légume le plus dur. Oui. Et dans tout ça, c'est lesquels ? Ah, les pommes de terre, ouais. Donc, voilà, parce que i pran le tan pou cuire et puis, voilà. Des fois, la maison, on empêche de cuire aussi les légumes que l'on a. C'est quand même massalé légumes, hein ? Oui. Ah oui. Et c'est la base indienne, hein, vraiment, hein. Moin la bezoin la sos soja. La sos soja. Akoz di pasiav. Ah, sa Calix sa demann amoin koman, hein ? La, la, kosa ou fine arivé, ou la ? Atann, ma demann pou li koz zorèy zordi. Ben voilà, demann ali, hein. Un peu d'eau. Un peu d'eau. Pour que les pommes de terre puissent cuire. Oui. Et nou kouv in instan. Voilà. Et là, on laisse. Et nou lès kuir. Sa yèr ou avan, semèn dèrnièr, mi kroi. Ben, nou, nou la fé létid, sé sa lo kalou. Ah bon, é sa lo pilon, parske li lé sansé èt pilon é sa i kal. Dakor. Eh, demann pa li kèl lékol li lé parti fé létid la, hein. Parske mi koné pa sé kèl lékol li lé parti. Lékol maron, lékol maron. Ouais, voilà, lékol maron. Parske li di pilon é lo kalou. Voilà, parske moin pa parti lékol, moin, konm Ti Pol, moin, mi koné pa lir, mi koné pa ékrir, apèn si mi gingn, mi larg in mo fransé. Mé akoz di Ti Pol la, tout Ti Pol i ékout anou, i alé pran sa pou sa. Ah, mé Ti Pol koné la zistoir. Ti Pol, sé in ti kréol. Li koné pa kozé, li la pa parti lékol, konpran, sé... Ah, sa, sé voilà, konmsa, voilà, ben. Lafèr lé klasé. Mé bon, alé di partou, donk. Alé di partou. Alé di partou. Alé di partou. Ben, alé di partou, lé zafèr lé bon. Bon, nou néna mésyé Bernard Mayos, sa fé anou in ti morso. Alors, oui, on va essayer, si. Ça s'appelle comment, ton petit morceau, là ? Oh, il est tout seul, il s'appelle Kanal Austral. Ah, d'accord, alors, ok. Ah, et pourquoi toutes les créoles disent c'est un petit morceau, un petit piment, un petit gros piment, un petit peu de sel, un petit peu de poivre, alors que tout, on met beaucoup de sel, on met beaucoup de poivre ici à La Réunion ? Et parce que peut-être on a peur de choper un ulcère, parce que plus on en parle, plus il fait mal. D'accord. Allez, bon, alors, ok. Bon, allez. Et t'es équipé, hein, je vois ça, hein, la tablette et tout le morceau. Ah, ben, tu sais, moi, hein, d'accord. Je fais ce que je peux. Bon, un morceau pour Kanal Austral, alors. Ah ben, je écris ça pour te faire plaisir, parce que tu es un ami. Tu m'as ouvert la porte quand il fallait, après je suis repassé par la fenêtre, certes, mais bon. Ouais, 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 infidèle, quoi. Voilà, puis bon, nous, on s'amuse. L'essentiel, c'est ça, c'est qu'on s'amuse. Viens chanter quand tu afèr an fransé, an kréol malbar réunioné. Il suffira d'une première fois, plus jamais tu t'arrêteras. Tu peux parler de ta Kafrine, dire qu'elle est belle, qu'elle est divine. Tu peux nous parler de tes dalons, on est famille La Réunion. Viens chanter quand tu veux, à la télé des jours heureux. Viens donc nous faire une petite chanson, viens faire chanter La Réunion. Alor, ah, ou sé mésyé koman ? Kadar Bakas. Ah bon ? Ouais. Bien entendu, madame est toujours à côté, hein ? D'accord, ou koné l'expression pas un pas sans Bata. Sans Bata, hein ? Bien sûr. Ébin, nou fé pa la pub pou Bata, na pa bezoin, dopi lé nonb d'ané li lé la, hein ? Par kont, pou du vin. Oui. Hein ? É parske zot la été vitikiltèr an Frans laba. Oui, an Dordogne, oui. An Bourgogne. Oui. Hein ? À Bergerac. À Bergerac. É néna in vin isi ke nou koné bien, é ke i apèl Alé di partou. Oui. Hein ? Ah ben oui, la ou tonm bien, parske sé le vin ke fé mon garson. Ah, d'accord. Sé Olivier, hein. Olivier, hein ? Sé Olivier, oui. Ouais, ouais, hein. Lui, i produi le Alé di partou, une cuvée spécialement pour La Réunion. Sa, i fo bien signalé, ouais, ouais, parske néna dé kréol, kan i ariv, la gout le vin isi, kan i ariv an métropol, i téléfone ali, ouais, pou savoir ousa i vann sa. Oui, oui. Mé lé vandu k'isi, sa, hein. Ah, d'accord, Alé di partou. Ou la di amoin k'i produi kan mèm pa mal, 190 000 boutèy isi La Réunion. Oui, environ, pa mal, oui. Ah ouais. Parske i produi pa ke du rouz, i produi du blan, du rozé. D'ayèr, ou la ramèn pou nou du bon, du vin la, hein, nou va gouté se midi, parske se midi, nou manz Alé di partou, nou, la, hein. Nou manz Alé di partou, nou boi osi Saint-Émilion. Nou boi osi du Saint-Émilion. Ah oui. Ou la ramené. Moin la ramené, oui, oui, oui. Parske ou té dan le Saint-Émilion, ou ? Non, moin lété dan le Bergerac. Dan le Bergerac, voilà. Ouais, ouais, d'accord, ok, alor, hein. Li la grandi dan le Bergerac, koi, li, Olivier. Ouais, ouais, hein. Mé apré, bon, li la fé sé zétid, é apré, bon, li lété dan lé finans, é pi apré, li la voulu retourn o monn du vin, é sé la ke li la lansé sa prodiksion, avec son épouse. Avec son épouse, qui est de Lorraine d'ailleurs. Et là, ils ont commencé sur une quinzaine d'hectares, et puis bon, ils ont développé par la suite, ils ont agrandi leur chai. Enfin bon, il va t'expliquer tout ça. Nous, on est là que de passage, hein, on est en vacances. D'accord. De toute façon, dans un instant, on goûte le vin Alé di partou. Oui, et puis on a fait le civet aujourd'hui, et dans le civet, il y a du vin Alé di partou. Ah, ben ça tombe bien. Voilà. C'est vrai que lé vandu dan lé gran komèrs isi. Oui, de toute façon, c'est très facile de prendre du vin Alé di partou aussi. Ouais, ouais. Et puis le Réunionnais, il est un peu chauvin, lui, hein. Il est chauvin de nature. C'est vrai, quand on parle d'un vin sur lequel il parle de sa créolité, tout ça, eh ben, il aime. Ok, ben, moin lé fièr, hein, moin lé fièr, ma femme est fière, mon fils, eh ben, écoute, c'est normal. Mé ben, in garson osi isi, hein, mon aîné, lé isi, lui. Ouais, ouais. Mé lui, dan le komèrs alimantèr. Voilà. Voilà. Ah, d'accord. Mé lui, il est pas dans le vin, il est dans le commerce alimentaire. On se voit tous les jours, on est ensemble. Ok, alors bon, ben, on continue la cuisine avec tout le monde alors. Ok, on va voir tout le monde là. Ok. Mais bon, et puis on goûtera le vin ce midi. Voilà. Je suis né sur la grande terre de l'amour de ma maman, qu'elle avait eu pour mon père avant qu'ils soient mes parents. Ils vivaient dans un village près du ciel sur les plateaux. Puis ils firent attelage pour tirer un chariot. Toute la journée ensemble, ça devait bien arriver. Un soir d'hiver, il me semble, leur amour s'est déclaré. Bien plus tard, un soir d'orage, quelques mois avaient passé. C'était la fête au village, petit Zébu est arrivé. Quelques mois sous les mamelles, je buvais du lait tout cru. Mais que la vie était belle quand j'étais petit zébu. On me mit vite à l'école, celle des champs, bien entendu. Tout d'abord une carriole avec plein d'enfants dessus. Je tirais une charrette avec des gros cailloux dedans. Je forçais comme une bête sans repos de temps en temps. Et souvent quand je repense à ma vie sur les plateaux, combien ils ont de la chance, ceux qui sont restés là-haut. On me vendit à la ville, puis je partis au marché. C'était fini la vie tranquille, voiture, moto, camion, fumée. Je trouvas une compagne, une vache de chez moi, qui avait quitté sa campagne pour trouver l'amour d'un roi. C'était une vie banale où on se retrouvait le soir, endormi sous les étoiles, trop fatigué pour les voir. Et ainsi la vie se passe et plus rien ne fut changé, jusqu'au jour où ma carcasse à l'abattoir fut amenée. Je finis dans vos assiettes, rou mazaf ou bœuf braisé, viande en sauce ou brochette, vous allez vous régaler. Et si manger est une fête, alors j'aurai participé. Alors chantez ma chansonnette quand le repas sera terminé. Quand le repas sera terminé. É sé kosa tout sa, domoun la, la ? Ça sent très, très bon. Ça sent très bon. É kan sa san lindièn, la, hein, voilà. La, nou té la koté ou, kan sa san lindièn, hein. Ah, ben, il y a les Indiens. Ah, Chantal, la osi fé la kuizine ? Ben oui. Ah bon ? É kosa ou fé konmsa dabitid, ou ? Ben, pa légim, hein. Pa légim. Ah, moin, sé la viann, nou. Nou, la viann, nou, shé nou. La viann sou tout lé sort. Tout lé sort, la, é tou lé zour osi ? Non. Pa tou lé zour. In pé légim, mé pa konmsa. Pa konmsa. Voilà. Hein ? Sé pou sa ke mi rogard pou pouvoir rofèr. Dakor, alor, ok. Calix, sa fé poison lé bon ? Poison lé bon. La, zoignon kaloupilé, ouais, kumin. Kumin. Tilani, tilani. Ah bon ? Morisien i di sa tilani. Dakor, alor. Ouais. Kosa ou mèt ladan konm vin, la ? Kaloupilé. La, sa va dir, sa mèt. Alé, di partou. Mon dalon lé la, la, li di partou. Ti ariv Bordeaux, la. Sa rod ali, moin. Ah, sa rod ali. Ouais. Eh, mé sa, sé vin blan, sa ? Ben oui. Eh, parske dan, li di partou, néna le blan, le rouz. Na le rouz, na le blan, na le rozé, na tout. Na tout, alor. Na tout. Ah, na la gam. Alé, nou mèt, hein. Alé, alé, di partou. Eh, pa bezoin kashèt létikèt la, ou ? Ah, ouais. Akoz ou kashèt létikèt la, ou ? Ah, voilà. Hein ? Voilà. Moulin du Beau Séjour. Hein ? Eh, konfon pa èk Beau Séjour isi, hein. Ah. Bon, eh, l'abus d'alcool est dangereux pour la santé. Non, sa i mèt dan le kari. Voilà. Degré d'alkol, i pèrd. Ouais, hein. La fèrmantasion, i pèrd. Ouais, ouais, dan le marmit. Konm dan tout alkol, na la par dé zanz. Kan ou mèt dan la marmit, na osi la par dé zanz. Ah, sa va. Eh, zoignon la, déza boir d'vin konmsa, zamé. Alé di partou. Zamé, li. Mé li va di partou. Alé, di. Alé. Alé, roulé. Li sort li la. Li sort li la. Ouais. Avèk sa, sé. Lé bon, la. Rèsté, nou la. Sé koi ta, out, sa, sé in miksir. In miksir pou sa, non, de la. Masalé, tomat, pèrsi, zinzanm, ma pankor mèt, pi sa azouté sitron, lay. Lay. Sa, sé la sos pou le poison. Mé sé in invansion, sa, oubien i fé konmsa mèm ? Non, non, ma touzour fé konmsa, hein. Ah, ouais, ouais. Eh, parske, eh, Calix, sa, hein, mésyé Calix, hein, ali i èm invant in ti pé, li. Ah, ben oui. Ah, la kuizine kréol, sé sa. Si ou demann amoin sa ma aprann fé la kuizine la. Ouais. Si Kanal Austral mèm ma aprann fé la kuizine. Alé, bon, alor, ok. Ah, bon, sa, ouais, pou Kiki. Kiki, ah, ou fé la kuizine konmsa, ou ? Ah non, mi fé pa konmsa. Hein ? Eh, mi tourn in pé parske néna in ti pé la limièr dèrièr. Ou fé la kuizine konmsa, ou ? Ah non, mi fé konmsa, moin. Koman ou fé, ou, d'abitid ? Ah, moin, mi fé konm, pa parèy. Pli tradisionèl ? Ouais, in ti pé plis. Pli tradisionèl, alor ? Ouais. Ah bon, dakor. É isi, la, Gaspard, atann, Calix i invant in ti pé osi, défoi. Ah, mi koné, épi ou gard tèlman lémision, ou gard, ou koné, li koné, li invant in pé, ouais. Mé kan li invant, lé bon mèm. Ah, lé bon mèm, alor. Lé bon mèm. Donk, son invantaz, lé bon. Sé, ah oui. Mi koné pa si i di konmsa, mé nou mèt konmsa, son invantaz. Ah ouais. Son invantaz lé bon. Lé bon, alor. Son invantaz, bien son avantaz. Voilà. Avantaz. Hein ? Bon, alé, Wally, i rajout ankor zafèr dedan, i a, sa i rajout dedan, la, Calix. La gro sèl Galva, la, la fé sèk pou moin. Bor la mèr ? Bor la mèr, sa va bon. Ah, Galva, hein ? Donk sa, sé, manz pa tro salé, la. Sé konm in fanm, sa, i fo fé mizoté. Ah bon ? Bien sir ? Oui, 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 oui. Ouais. Eh, gard la koulèr, la koulèr. Ou lé dakor avèk sa, ou ? Zistoir mijotaz, la. Bin, moin la demandé, moin la anvi dir, pétèt li na rézon, hein, parske li na rézon souvan. Bin, souvan. Mé, koné, pou pa gingn bèzman, défoi, i vo myé dir non, mi koné pa. Di non, di non. Non, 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 sé pa vré. Sé bon, la. Li fine boir, li. Bien, voilà. É la mizik i tonm pa ké dèrièr, la ? Ah, Bernard Mayos, sé danzéré. Ouais. Danzéré, bé. Vivano, hein ? Vivano, Louisette. Safran, ou mèt in pé dedan ? Ah, pa bezoin tro, kan sé masalé, non ? Donn la koulèr, masalé, safran. Ouais. Sé la pasé, nou razout. La, i razout pi rien, la. Manz konmsa mèm. La, la krèm. É la, la krèm a la fin. Ah, parske kréol i mèt pa tro la krèm. Non, bin, lé pa kréol, lé indien, donk sé normal ke... Ah, dakor. Lé vré sa, l'Arabie ? Ouais. Kréol i mèt pa tro la krèm ? Je sais pas, je cuisine pas trop créole. É ou kuizine koman, ou ? Bah, en fait, la cuisine créole m'a appris avec ma tante Damia, ouais, ma tante Jacqueline. Ouais. Mais sinon, personne n'a pas appris à moi. Alor, kosa ou la aprann konmsa, kuizine indienne ? Ah oui, mais ma tante a appris, non, elle a appris à moi quoi, massalé, cari poulet, cari le thon, enfin plein de choses, quoi. Ah, dakor, alor. Donc, mais kan moin la marié, mi té gingn pa fé, hein. Té gingn pa fé ? Mé koman Amir la marié avèk ou ? Ah, bin, li la marié avèk la kuizine indienne. Ah, dakor, alor. Lé bon, alor. Ok, apré, ou la aprann. Apré, moin la aprann. Ah, lé bon, alor. É maintenant, c'est bon, on l'a pas vu, là, bien. Oui, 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 hein. Eh, si poison la lé salé la, sa la mèr sal sa, pa mèt de sèl ladan, moin. Ah bon ? Alé, fé dans avèk... Sa kouyaz. Koman i apèl marmay la ? Eric. Eric. Ah, dakor, konmsa i... La, lé bon, alor, lé kui, la. Non, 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 mizot. Ah, li mizot, li la. Donk, ou sa kui solman in kou la, alor. Mizotaz. Ah, néna mizotaz, néna bizotaz, néna bonpé zafèr isi. Hein ? Ah oui. Hein, bizotaz, apré. Apré, bizotaz. Bizotaz, apré. Apré, la sos dan lo fon, nou mèt dési. Ah, dakor. Mélanzaz. Oui, mélanzaz. Invantaz. Ah, out avantaz. Sé sa nou la di talèr, hein ? Invantaz. Voilà. Jean-Claude, kosa la arivé, se matin, ou la vi boug la. Hein. Li la di amoin poison zié blé. Poison fine blan. La, mi sa pran zégui, mi pèrs ali, mi mèt in fil, fé kolié pou in madam. Ah bon ? Kèl madam ou i èm, mi fé kolié pou li. Lé bon, bin, ah, ou mèm rod. Alor, lé kui ? Oui, kui. Hein. Ah oui. Hein, ou la bien rogardé, ou la vérifié ? Oui, osi bien. Ou san lodèr ? Ah, lodèr. Ah, dakor, alor. É bon, Calix, sé bon la, non ? I sort poison, poison pli tann. Poison pli tann ? Ouais. Ou tir ali an avans, alor ? Poison lé tann, sa. Poison lé tann konm lé dam. Ah, dakor. Nana li dir konm lé zom. Ah. Bin. Ah, bien, bien, non ? San bon, san bon. Ouais, koman ou san ali la ? Ah, non, lodèr lé apétisan. Lodèr lé apétisan ? Lodèr lé apétisan. Mé lo gou, koman i lé, donk ? Ah, lo gou lé danzéré. Sa, ouais, kuizinié, moin. Ah, lé san bon, lé san bon, hein. Lé bon, la ? Ah, oui. Ah, lé bon. É a Maurice, la bon, ou fé la kuizine konmsa ? Pa konmsa. Pa konmsa ? Pa tro sur le feu de bois. Ah, pa tro sur le feu de bois, alor. Non, pa tro. Hein, dakor. Mais le poisson, oui, on trouve beaucoup de poissons à Maurice, ah, ouais, mais pas comme ça. Pa konmsa. Dépoz kanar. La, ou dépoz lo kanar. Ah, la, li gat anou, la. Ah, la, li gat anou, la, hein ? In kanar la tèt dir, mé moin, atann, oui, moin. Son tèt té dir. Bin. Malboro, kanar la tèt té dir. Kanar la tèt té dir, mé sa i vé dir sé in bon kanar la élévé La Rényon. Voilà. Sé in kanar la vi koi lé, le bonheur avant de mourir. Ah. Voilà. Parske vien boir in kou, moin. Alé, dékouvr sa, ma fé in ti foto, moin. Eh, j'ai entendu ça, le canard a vu le bonheur avant de mourir. Exactement. Ouais. Eh, sa sé bien Malboro, sa. Ouais, sé... Il a vu le bonheur avant de mourir. Avant de mourir. Hein ? Hein, é nou, mé sé nout bonheur, hein, sé de fé plézir anou, parske Bernard Maillot la di ke manzé lé in plézir, hein, ouais, é ke si le kanar i pé fé plézir anou, é bin, heureux à son âme. Ah, ke li ropoz an pé, le pov. Li ropoz an pé. Eh, le kanar la lèv bonèr osi pou ni la. Son kanar lé noir, parske kanar konm Calix lé noir, é Calix osi lé noir. Bien ni konm moin, la. Voilà. Voilà, voilà, ok. Bon, nou alé, bon, légim. Nou anvoy. Alé, nou anvoy. In instan, la. Lé bon, hein ? Oui, oui. Hein ? Lé bon, nou lé toujour dan la limièr, la. Ah oui, toujours. Hein ? Toujours super bien éclairé et tout. Voilà, voilà. C'est bon. Parske si sé mal ékléré, la, ou gard amoin gro zié. Ah oui. Shé nou, hein ? Lé bon, nou fé in ti koukou a out papa. Ah, salut les parents. Hein ? É momon osi, bien sûr. Bien sûr. Hein ? É j'ai vu la nouvelle voiture, elle est belle, hein ? Ah, elle est belle, oui. Elle est belle, hein ? J'ai vu, hein ? Je vous suis sur Facebook, hein ? Tous les jours, hein ? Ok, ben nou retrouv in instan pou manzé. Ah, d'accord, avec plaisir. À tout de suite. Ok. Calix, kosa ou la mèt dedan, la ? In ti pé, koman i apèl sa ? In ti pé de verdir ? Verdir, non, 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 sa. Verdir, comme on dit à Maurice. Non, sa. Koman banna i di sa ? La, nou koné pi tro la, hein ? Lé tardif konmsa, non ? Ou koné, banna in pé Alzheimer ? Alzheimer, moin, bin. Ah bon, la, sé la fine arivé, bin. Ouais. Koman i apèl, Oignon vert et kotomili. À Maurice, on dit kotomili et la queue l'ail. La queue oignon. Non, non, non. Ki zoignon, la ? Verdir, verdir. Verdir, di verdir. Bèl verdir, ah, bèl verdir, lé bon. Bon, bin, Calix, sé bon ? Lé fini ? Lé bon, di in footballeur tout terrain. Enfin, in koi ? In footballeur tout terrain. Sa i vé dir koi, sa ? Sa i vé dir, ouais, in footballeur, mèm li lé pa éshofé, lantrènèr i di, i rant, fé son match, bin, li lé oblizé fé son match. Voilà. Son matin té parèy. Ah, d'accord, alors, ok. Ba pa shofé, ma fé le match. Laetitia, ou té shofé ou, se matin ? Ça va. Ça va, hein ? Ça va, ça va. Alors, navé l'antrinn. Sé avèk fruits et légumes toujours ? On essaye. On essaye. Alors, avèk tout légumes à la... À l'indienne. À l'indienne. On a du mal avec ça. Voilà, avèk légumes à l'indienne. Et puis après, na in moun té la, la ni fé pèsh kaval. Pèsh kaval, bin, zistoman, konm la di, larbit la di amoin rant, moin té pa prévi zoué balon zordi, moin. Ah. Bin, larbit la di amoin rant, lavé in mayo tir, rantré, la zoué. Mé bon. La gingn mark dé bi. Ou la shof in ti pé avan, la. Ouais, lé bien, mé la, gard le rézilta. Mé bon, nou voi le rézilta, la, hein. Calix, ah, super. Konm dabitid, hein. Ouais. Calix, sé bon, la, bin, nou manz a tab. Nou manz a tab. Nou pé pas a tab. Pas a tab. Na in pé de ri blan. Voilà. In pé légim, à l'indienne. À l'indienne, végétarien. Ouais, sa, sé bien. Végétarien. Végétarien. La, nou néna de ri mayi. Sa kanar i manz mayi, la, demoun isi i manz mayi zordi. Mé le kanar, li va manz kan li fine mor, parske kan li té vivan, li té manzé. Hein ? Apré, sivé kanar. Ouais. Isi, poison masalé. Ouais. É apré, in ti sos piman pou akonpagné. Avèk koi i boi sa ? Eh, normalman, avèk koi i boi sa ? Na pa le droi, na pa le droi, banna va kok anou, mé alé di partou. Mé i fo pa, alé di partou. Alé di partou. Nos espoirs en forme de graffiti. On écrit sur les murs pour que l'amour se lève. Un beau jour sur le monde endormi. Un beau jour sur le monde endormi. Un beau jour sur le monde endormi. Non, se midi, nou boi, alon di partou. Ah, oui, alé di partou. Oblizé, oblizé. Bon ? Avèk modérasion, bien entendu. La poin lamann, sa. La poin lamann, la, hein. Mé bon, bin, ok, bin, nou pas a tab, alor. Alé, alé, bin, à tout de suite, alors. Ça, c'est du poisson que j'ai pêché dans l'Ariège. Ah bon ? À la mouche. Alé di partou. Je l'ai pêché à la mouche. Ah oui, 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 oui. Parce que dans l'Ariège, on pêche à la mouche. D'accord. Mais aujourd'hui, il a plus pêché au clavier qu'à la mouche. J'étais pêché au clavier. Au clavier. Amir, dommage qu'on pêche pas à la moustache parce qu'il en a une, hein. Ah oui. Attention, homme à moustache, homme qui attache. Ah, attention. Attention, attention. Madame la fé tranblé, nou. Alors, toi qui es cuisinier, comment tu vois la texture et tout ? Parfait. Parfait ? Cuisson maîtrisée. Parfait. Bravo au cuisinier. Tout à l'heure, tu vas nous dire le goût, alors. Allez, pas de souci. D'accord, alors. Et tu as goûté les légumes de Laetitia ? Ah, ben, on ira, on a goûté, on va goûter. C'était mon soutien moral. Ah bon ? Soutien moral. Oui. D'accord, alors, ok. Comme tu veux, mon frère. Après, je finirai par... Allez. Ça, c'est... Allez. Ah, tu mélanges, tu enlèves les... Mais la contresens, voilà. C'est bon. Hein ? C'est bon. Ben, mé mésyé la pa di amoin vien boir in kou. Hein ? En tout cas, merci bien. Ben oui. Parske si nou boi in kou zordi, sé gras a ou. Ah ben oui, mé kan mèm, ben, alé di partou. Oui, alé di partou. Voilà, alé di partou. Ben, lé bon. Eh, la Saint-Émilion osi, hein ? On alé di partou. Ben oui. Eh ben. On alé di partou. Dèrièr, dèrièr, dèrièr la boutèy, hein. Voilà. Voilà, ben, nou présiz ke l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération, bien entendu. Oui, oui, oui. Non, mé nou lé rézonab kan mèm. Nou lé rézonab, hein. De toute façon, ça va être écrit dessous. Oui. Voilà. Et puis le vin est culturel. Voilà. Naturel. Voilà, ok, alors. Culturel et naturel. Chantal, merci bien d'être venue aujourd'hui. Merci à toi. Hein ? Alors, ou lé koi ? Ou lé plis kanar, ou lé plis poison, oubien ou lé plis légim à la chinoise ? Non, à la chinoise, à l'indienne. Poisson et légumes à l'indienne. Ah, d'accord, alors, ok. Hein ? Ben, sa va in ti pé. Merci à toi. Allez. Rabi. Ou lé plis koi, ou ? Ah, moin, mi plis tout, ma pran tout. La fé in mix. Ah, ou pa poison, Amir ? Ah, moin pa poison. Pa poison. Ah, moin la viann. Alors, moi, je commence par le poisson, parce que j'ai toujours été un grand pêcheur. Devant l'Éternel, ou bien ? Devant l'Éternel et à la canne et au sucre. Quand je vois madame à côté qui balance la tête comme ça, vous allez tout dire, non ? Un grand pêcheur. Un grand pêcheur. Voilà. Ok, alors. En tout cas, merci beaucoup, Bernard. Avec plaisir. C'est moi qui te remercie, ouais. À la télé. Oui, j'espère. Canal Austral sur Piment TV, bien entendu. Hein ? Chez Canal Austral, tout est banal. Non, c'est pas vrai. Piment TV. Voilà. Ok, alors. Ben, Kiki, ou lé koi, ou kanar, sé pa zafèr ? Non, mi komans par le poison avan, apré mi fini par le kanar. É si ou la gingn kout zarèt le poison la, rès... Non, non, ah, i may pa li. Le kanar, koman ou fé ? La boush abitié, sa, i may pa li. La boush abitié, alor. Lé bon, la, ok. Ah, la, mi sa voir kèlkin, é ben, li i pé pa tro parlé parske sé in kuizinié a la baz, hein. Alors, tout à l'heure, ou di amoin ke la texture était bon. Parfait. Bravo à Laetitia pour les légumes. Ah. Maîtrisés. Et le canard de Malboro, de Calix et Malboro. Ouais. Parfait. Vraiment, rien à dire. Ouais, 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 ouais. Hein ? Et koman ou voi sa, ou ? Super, très clair. Très clair. La lumière est bonne, il y a pas trop de blanc, non ? Ouais, un bon goût, on mange bien. D'accord, alors. Donc, si la prochaine fois on vient à Maurice, qu'on a envie d'une prestation et tout ça, on peut aller voir S... SL Production, comme je vous ai dit. Voilà, pour des manifestations. Tout. Tout. Tout ce qui est événementiel. Événementiel. Voilà. D'accord. Il y a un numéro de téléphone où on peut joindre directement ? Le 5 722 70 19. Ouais, d'accord. Ah, le patron, c'est Steve Lefébure. D'accord. Alors, il y a Facebook aussi, non ? Facebook, SL Production Mauritius. D'accord, alors, hein. Kalikas, i répèt in ti kou, la ? SL Production Mauritius. En tout cas, bon appétit tout le monde. Merci. Nous retrouvons François là-bas. Bon appétit. Merci. À la prochaine fois dans une nouvelle émission sur Kanal Austral, sur Piment TV. Ouais. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.